soqutigisat. Sulaaffik taamaappoq. Assersuutigiinnarlugu soqutaanngingaangaaraluarami eqqaassallugu annermik angutaalluni. Makku ujalussiannguit nissiarlugit tamakku. Sussaqannginnama tassa kappoqutinnguit tamakku qilertut kappoqutaanni taaneqartartut. Nuui keeriarlugit immaloratseriarlugit nissitatut ilerseriarlugit Qisunnguamut nermullugit. Anaanamilu taajunnaassinnaanngikkaangat silammut taamani tassa killoqqusseriarlunga ujalussiamik tigusivugut. Ilaanni kaasarfeqanngitsuni aamma atortaratta meeraagallaratta uanga annoraa kaasarfeqanngitsoq. Naama ataani manguinnavillu. Saqillungalu, imertarlungalu, allamullu saqillungalu. Tarra tallakkuma tuliakka musaraakka nunami ingiinnarlugu tassa nissiiniarnersuaq, nissiiniarnersuaq sunaaffa tassa inuunermi aallarnersaatit aamma tamakkuninnga massakkut kusagineqartartunut sulianni sunaaffa aallarnersaataasimassapput tamakku. Takusinnaavara tamakkuninnga sammisaqartuartutit. Aa, ukua avannaani taasarpaat allaatissiat. Uani siavimmi suuffami. Takusinnaavakka aammalu sapangaaqqat. Tassa tamakkua sammiuartuigit? Tassa massakkut imanna utoqqalillungalu suliffimmi aningaasarsiorfiusinnaasumik peeruteriarama. Tassami qangalii tamakku sammivakka. Saperunnaarakkilli ilami allaat meerannguullu. Qeqarnagaluunniimmi suli tassa oqarsinnaavunga inuit atortorisinnaasaannik tamakkuninnga. Soorlu avittakkanillu, nissiakkanillu, sapangaaqqanillu. Suliunniimmi qeqarnaga. Tassa tamakkuninnga sulisalereerpoq tamakku. Tassalu ukiorpaalussuit ingerlanerani saniatigut. Uanga nammineq inanneqannguarnanga. Tassa nuannarigakka ingerlattuartarpakka. Massakkullu kusagineqarlutik. Narrugineqanngivillutik suli ullunilu allaat. Suliarilaarunga una tassa tigoqqaajuarpunga tassa aamma isigissorsuugama issaqarlunga. Qularnanngilaq suli ullorpanni aamma suliarinngillassavakka. Neriniutigalugimmi ajunngilanga. Soorlu suut mersornerisarpigit, qanoq ittut suliarisarpigit, qanoq iliorlugit? Pingaartumik massakkut tassa suliarinerusarpakka soorlu sapangaaqqallu. Makkulu mersukka kalleriinnertartumik aamma mersorfeqarama. Aammalu anorsiliinikkut aamma paasereersimammanga Aasiammi. Soorlu atisani nutaani soorlu iluarsaassillunga imaluunniit ilaartuissussillunga imaluunniit nutaani. Soorlu kjole soorluuna sorpassuimmi tassa sorpassuit tassa piumaffigineqaraangamik tassa suliarisarpakka narrugisimannginnamikkit tassa ingerlappaanga taamatut. Massakkut tamakku ingerlanneruvoq tamatuma saniatigut soorlu. Ilaanni sapangartassaminnik aallartitseqqugaangata aallartitsissullugu imaluunniit sapangartassat tamaasa inivillugit inerlugit. Qangaanerusoq aamma avittarneq assut ingerlalluaraluarakku ukiuni kingullerni. Qanimut isikka ajuleriartortillugit suli issaqarlugu ajunngikkaluaqisut. Piumaffigineqarama suli aamma avittarsinnaagaluarpunga. Kisianni taakku qangatut ingerlakkunnaarpakka. Kalaallit qangaaniilli aamma allatut isiginiartarpaat angutit arnat suliassaanik samminninniartut imaluunniit tamakkuninnga ingerlataqartut. Tamanna malugisimasarpiuk? Meeraaginera aqqusigaarlugu oqarsinnaavunga soorluuna ilaannikkut aamma. Tassami immaqa una eqqarsaatigisarpara uanga. Taamanikkullu angutaallungalu imanna arnaaluttut, tassami ilutigisannilluunniit immaqa pikkorinnerusutut takorloortaleriaramigit soorluuna pingaartumik arnat. Oqaatsimikkulluunniit qinngaramik saarniartartutut ikkaangat oqalualugu taanerusunik pingaartumik. Kisianni imanna massakkut utoqqanngorama taamatut periaasara imaqqunni massakkut kalaallit isiginninnerat aamma allanngorsimanerpoq ineriartorneq atorlugu. Sumi ippinnarsissaasumik oqaaseqarneq ajorput. Tupigusunnernik pikkorinneraanernillu taasaqanngikkaangami allamik oqaaseqarneq ajorput. Taamanikkummi soorlu immikkut kajaa ittutut isiginiarneqartarallaravit illit qanoq tigusarpigit? Tassa tamakku utoqqaliartorninni aamma naapitassaasarmata ilaanni soorlu quiassuaatini aamma kalaallit soorlu isaata peqigami taamanikkut soorlu una oqaloreersoq apersortiga taanna soorlu ilaanni isorinninniakkuullutilluunniit pisarmata angut arnatut sulisut soorlu taamaattoq. Tassa siullermik soorunami ajukkuusaarutigisinnaassagaluarpara imanna. Kisianni tassa ukiut ingerlaneranni imanna oqarsinnaavunga immaqa. Suliakanngunartutut inngitsut. Ukiuni kingullerni assorsuaq arnat peqatigiit ilaanni oqallillutik taanna tikikkaangassuk assakka pattangajalluinnarput imaquninnga pattalaartarpakka. Massakkut inuuniarneq imanna akitsortigajunilu pitigimmat. Inuk aamma taanna kinaanerput oqaasia ulloq taannarpiaq allakkaleraakku aprileqaama siorna. Arnat oqallippalullutik. Massakkut tassa angutaagaluaruni arnaagaluaruniluunniit nammineq ingerlassinnaasaminnik ingerlataqartoq inuk. Tassaavoq immaqa massakkut eqqortumik oqaatigisinnaasarpoq. Kiisami tassa ukiorpanni aaqqiffissaqartigisara inuuneq taassuma taarpallammagu. Naa, nuannarigakku. Atsiutissagaluarpara panissaaqqissinnaagalua-. Kaalinnguaq, tassa malunnarpoq eqqumiitsuliortutut ilissi ilaqutariinnissinni eqqumiitsuliorneq piginnaasoqarfigigissi. Tamakkua mersornermut tunngasut taama eqqumiitsuliornermut ilaammata taaneqarsinnaallutillu. Taakkua saniatigut aamma allanik sammisaqartarpit? Immaqa siullermik taanna eqqartunnginnerani nassuiatilaarsinnaavatigut aamma efterskolemi ilinniartuunerit aallaqqaammut taallatsiarpat, kisianni aamma ingerlaqqissimavutit atuarnermik. Suu, tassa efterskolemi ukiut marluk 28-miit 30-mut tamaani pernaataasumi Aasianni ilinniartoreernerma kingorna taava Nuummut. Højskolemi ukiut marluk aamma tamatuma kingorna seminariami ukiut marluk. Tassa ilinniarsimavunga. Taavalu malugiartorsimavara aamma tamaani inuusuttullu, imanna asimiinnaq inuujunnaarlunga avammut illualaarninni. Tassa qangarsuarli aamma uanga meeraanni nuannarisuugakku erinarsorneq tussiarnerlu. Tamatumunnga immaqa peqqutaasinnaasarpoq inuup nammineq qanoq erinaqartigisusia imaluunniit erinagitsiginera erinajunnaarluni. Ukiut ingerlaneranni paasisarakku. Ukiorpassuit paalussuit ingerlaneranni ilaanni inunnik taamaaliorusukkaluarlutik. Erinamminnik allaat ittooruteqarsinnaasartunik. Erinaginnginnamik kajaakkaluarlutik ilaasinnaanatik. Tassa suna tamaat uanga atorniartuugakku inuinnaq immaqa atorniarsimagakku. Eqqaamasarpara aamma tassa arfineq-pingasunik ukioqarlunga Nuussuarmi anaanaga tussiaqattaartumik ilagissimagakku. Nuffasillarmata kisimiinnini ajorusaarutigilermat. Tassa taamanikkulli aamma tassa erinarsorneq tussiarnerlu tassa oqarsinnaavunga aallartissuara. Meeqqat nammineq meeraarisama nalunnginnerugaa tamanna taassallugu ilaa imanna oqartoq aamma tusarsimagakku. Tassa qamigut ataatattugut inoqarpoq inummik ittumik. Aqaraatiukkut appippata ileqqorsortorsuit imakkua ataatama ingiallorunigit. Erinarsuutit appippata taama ingiallorunigit. Aamma tussiutit appippata aamma taamatut ingiallorlugit. Tassa tamakku nuannareeqigamimmi piumasunik pisinnaasunik atorneqarsinnaapput atortariaqarlutillu. Kisianni tassa aamma soqutigisama massakkut ilagisarpaa taalliorlunga, taallaliorlunga soorlu. Suugun oqaluttuannguusinnaasut taallanngorlugu. Allaat ila nammineq erinalerlugu, nammineq erinassaanik sanaallugu. Tamakku nunaqarfinni sumiiffigisimasama nalunngilaa nuannaarsaatigisarlugillu. Maani suli oqussiataaginnagaapput tamakku ilaamik qaqutigut atullattagaagaluarput. Ulluinnarsiutit tassa aamma nuannarisarakkit soqutaanngitsuusaartutut ittoq. Soorlu assersuutigalugu aamma taalliarinikuuara aquuteralaat tamakku. Taallugu Singasup erinarsuutaani, uanga peqanngeriarama taama ittumik. Singasup erinarsuutaani taallugu. Qanga aliikkusersuilluta taamani atoratsigu nuannaarutigineqartorujussuusoq taanna. Allaalugillu ulluinnarni pisimasut soqutaanngitsuusaaraluartut. Amerlasuut taalliarisarsimagaluarpakka. Aamma tamakkua soorlu qutsinnerusunik taaneqarneri anersaammut tunngasut. Tussiaqattaarutit. Massakkut qujanartumik tassa ajoqiujunnaaraluarlunga kissaatiga naggataatigut tassa piinnalerpoq. Qangali aamma oqartarsimagama aamma ajoqiusimagaluarama. Uanga taanna sullivigissagaluarpara akissarsiaqarnanga. Qanga taama oqartarnikuusimagama. Massakkut nalliuttorsiut tikileraangata soorlumi Aasiammiut aamma nalunngikkaat. Poorskikkut piinsikkut. Sungiusaallungalu ilaannilu nutaajusannik sussaaruttuusigaangata sanaallugit imaluunniit sanareersimasannik atuisillugit nuannaarutigisarpaat soorunami aamma palasiisalu qujanartumik. Taamaalillunga aamma kissaatiga naggataatigut uteqqanngorlunga eqqulerpoq. Akeqanngitsumik tamakkununnga sulisunut ilaallunga. Akissarsiaqaatiginagu. Aamma taava makkuninnga atuakkiornermik, tassa allaaserisaqartarnermik, naak ullumimut tikillugu saqqummertoqarsimanngikkuluartut suli tamakkuninnga sammisaqartarlutit. Tassa aamma Qarassuartut soqutigisama ilaagaat pingaartumik meeqqat atuartarisimasama siammarsimasut. Ilaami allaat massakkumut eqqartugaqatsiartarput. Tassami inersimalereerlutik. Taamani Kaalinnguup oqaluttuussimagatik taama ittunik. Kisianni immaqa kingorna oqaluttuat taanna tusarniaraluaramikku tusanngitsoorsimariaramikku. Tassa oqarfigiinnartarpakka namminermi makku sanallugit oqaluttualiaasannguit annermik meeqqanut tupigusutsitsisinnaasut tamakku. Kingorna saqqummersitaqanngivikkama tamaat. Siornaami taaneqarsinnaavoq immaqa. Tusaleriarakku atuagalliutigut atuakkani, atuakkiunngisaannarsimasuni unammisitsiniartuni ilanngukkaluallarami. Sulaaffa skrivemaskiinera ajortissimasoq nutaamik massakkut peqarpoq. Qupperneri qassinuku 20 qaangeraluarlutik ilami 30 eqqaaniileraluartut una arki illuatungaannaa allattaqattaarlugu. Atuarlugu pileriannguaraluarpakka bogstavit qaleriittarsimasut taamaalilluni naamik neqaterisarfimmi nassiutissallugu nangeqqinngikkaanni ajortereersimasut. Tassami piffissaq aaneralaannguanngortoq. Inortuisussanngoramik unitsiinnarakku. Taannaanngitsoq. Tassami arlariinni peqaraluarama tamakkuninnga oqaluttualiaasannguaq. Asuli iluarsaateriarlugit saqqummerseriataannaagaluat. Pernavillugu aatsaat ukiarmi. 1975 naalersorlu. Avannaamiukkut qinnuteqariarmata Avannaamiut aallartimmallu una aviisiliorfinnguataat. Nuannissagaluaqisut aamma kalaallit oqaluttuannguini pisinnaasoqaruni aamma oqaluttuallaqqissoqarmat. Ilanngutassiisinnaasoqaraluarpat akililaartassuaanngooq imannak oqariarmat. Taanna pernaatiga taanna nuannarilluartorsuuaat. Naavormi kisianni aamma takisorsuunnginnami. Tulliliussara aamma aajunaagaluarpoq massakkut aamma neqaterisarfiup taassuma tiguaa. Immaqalu aamma peqqissaguma aamma allamik saqqummertoqarsinnaagaluarpoq. Qanoq issanerpoq. Taallatsiarpat ajoqiusimallutit nunaqarfinni assigiinngitsuni. Qanoq sivisutigisumik suliaq tamanna suliaraajuk? Tassa 1964-mi ajoqinngorama 1962 ukiaanut ajoqiuvunga. Tassa imaappoq ukiut 29 missaanni ajoqitut suliffigaara nunaqarfiit assigiinngitsut. Siullermik Upernavik eqqaalu, Uummannaq eqqaalu, taavalu ukiuni kingullerni Asia aammalu Akunnaaq. Taakku tassa ajoqitut suliffigisimavakka. Tassa aamma soqutigisama meeraaninniilli ilagivaat immaqa nerleritusimanermut. Tassa iganiaarsuttarneq nalinginnaq. Tassa inuusuttuaraaninniilli assut soqutigigakku. Tamakkulu pingaartumik soorlu qallunarnitsinni taaneqarsinnaasut nerisassat takusaleriarakkit. Aammalu alaatsinaattarlugit arnat soorlu palasit nuliaalluunniit, niuertut nuliaalluunniit tamakku takusinnaasakka tamakkulerisut. Ilaannilu aamma paasisimaleriarama qallunaatut tamakku opskriftinik taaneqartartut iganermut atortut katersorlugit sunaaffa aamma iluaqutissakka inuunermi ilaatigut. Tassa atortoqarsinnaasunik tamaani ikiuullungalu pisaleriarama. GTU kantinaani ukiut sinnitsiarlunga aamma ingasunut, kiffanut ingasunut ilaasimavunga tamaani Aasianni. Taava tamatuma kingorna aamma lærlingi hjemmiugallarmat Ungbo aamma ukiut sinnerlunga aamma tassani ingasuusimavunga. Taavalu aamma kingorna utoqqaat illuanni tamaani ukiut tallimangajaat aamma utoqqarnut ingasuusimallunga. Akornatigullu aamma iluarsarneqarmat utoqqaat illuanni napparsimavimmi aamma ingasunut tassanngaannaq pajutsittarmata utoqqaat. Aamma ilaasuusimallunga. Tupigilluinnartarpaannga pingaartumik makku qallunaat suminngaanniit tamakku ilinniarsimanerikka apeqqutigisarlugit, tassami aamma asimioqarfeeraannguamik pinngorsaarsimanera eqqaariaraangakku takussaanngilluinnartuummata tamakku iganermut atortukkut. Kisianni tassa sunaaffa aamma soqutigigaanni missapajaarani ajornartarsimanngikkaluarpoq. Oqaloqatigerujoorneq aallakaatipparput, Aasiammiu Karl Kristensen oqaloqatigaarput, 1976-imi Ulrik Rosingimit aallakaatitassiaq.